Sabara Minang sanak. Ah, filter baru wak gaji, idik sagan mati namuah. Kaki 1000. Yo, kaki 1000. Ah, masalahnyo gini ko ah. Ulek tibang. Sok tahu ang, sok tahu aden yang urang Minang, sok tahu. Dak ado ulek tibang, raso ulek kaki 1000 aja. Ang sok tahu eh, ang sok tahu den tekek palo. Sok tahu baja, sotoy. Den agiah ang kesempatan ang perbaiki kesalahan ang. Sabara Minang sanak. Ndak usah ang basanak-sanak ka den. Den ndak dunsanak ang doh. Berdiri, tagak. Salah den caliak lah. Tagak, tagak, berdiri tu tagak. Ah, betul tu. Ma ko? Alah tu. Alah tu. Ndak bisa ganti tu. Ah, caro main. Sabara Minang sanak. Jongkok. Mancangkuang. Iya. Sabara Minang sanak. Itu jo dek ang tanyo, den jawek tadi. Ang perbaikilah kesalahan tu lah, ubah. Ndak ado ulek tibang namonyo, ado ulek kaki 1000 aja namonyo. Sabara Minang sanak, sakali li, sakali li. Budek pakak kuriak, ndak batalingo. Pakak, yes. Nice. Lagi? Ah, masalah filter ko gini, ha? Sabara Minang sanak, rakus, cangok, palasik kuduang, lapa, cama, cama. Cama, cama. Hah? Sok tahu ang. Bilo buek baso ang cama. Fix, paja yang mambuek filter ko ndak urang Minang doh. Cama. Cangok iyo juo sih. Tapi, yo. Tolonglah turun nah. Pecah nanti laptop mamak itu. Tahu ang payah den mambali tu, den tahan-tahan makan den di rantau urang. Demi den mambali laptop tu. Ang lamak se ang kaduduak badan gadang ang. Jadi bali karpet di Shopee, emang di bulunyo lah suah. Asal, sumpah, saya gero asal di ma bali. Iyo, ayo pulang ya, Mama. Manga adik ko. Tak buliah. Tak buliah. Capek, capek, capek. Banyak ah. Alah 10 habih, Pak. Kancang tangan. Kancang tangan. Alah, aku ko terakhir ya, toh. Habih bakso.